Puilano jotono no dibor kaham tei tini chini o pandani achukma okra, borom gwnangno khorok nubai khulumung yapharwi. Tei bo chini oro manjak phaijak chini TTAADC haphangni chariphang okra, borom gwnangno haphangni hamjakma tei khulumung yapharwi. Tei bo manjak phaijak chini Honorable EM, chini borom gwnang Animesh Debbarma. Tei bo chini oro manjak phaijak chini Honorable EM borom gwnangjwk Dolly Reang. Tei chini borom gwnang Honorable EM Komol Koloi. Tei chini Kokborok bolai to bolai kulpaya chini sir no bahai khe borom rwnai. Tani hinkhe agini simino cherai phuru simino nugwi phaimani, khwnai phaimani, rwchapmung wngthung, Kokborok swithani wngthung, bebak thaio. Omo hai bolaijaknai rangchak ruphairok kwma khe paimanano hirarok, phiyaba omo hai bororok chwng o chini hasteo tikhlainani belai kwpal kahamjak. Aboni bagwi ang sak sak tini belai kwpal kaham hinwi uansugo. Tei hinkhe omo hai kwrwng kwrwng bai tini bongni thai, bong ganao achugwi tini omo hai khe bongni kaham kaham kokno khwnana jora mamani bagwi. Tei bo chini oro kwrwng kuk tongo, swi kwrwng, rwchapmung kwrwng, kok kwrwng, tei chini Kokborok kokno tei kwbangma samung tang tongnai chini joto department o tongnai chini borom gwnang songno haino hai Diborjoni kha hamjakma tei khulumung yapharwi kokthai thaini sawano. Tamle sanani kwbangma okra rok thani ang swrwngwi thanani se phaio, sanani le phaiya. Phiyaba tani hinkhe bebak kwrwng kungni kwcharo tini ang achugwi bong kokthairokno khwnakha, belai no khakchangkha, omo hairok. Teibo chini Kokborokni haparo phuarjagwi thangthung, teibo chwng swrwngnani jora manthung, o jorarok tini phologwi rijakthung hwnwi ang diyainai. Chwng saimano, chwng chini kok, Kokborok kok, chini amani kok, sawi bo aswk khwnatogo, lobwi bo aswk khwnatogo, rwchapmung herengwi bo aswk khwnatogo. Amo hai chini kok, tamo hin sanai, tini thaching chini borom gwnang sai thangkha, kok bokhiri sai thangkha, aswk nangkukmani kokno, chini amani kokno chwng borom riwi, twi dulwi naithok khlai tongwi hwnkhe, buibo teibo naithokjaknai, buibo teibo khwnathokjaknai. Amo hai kheno, chini borom gwnang song, tini omo hai kahaisa kaham initiative no ama nugwi belai kheno khakchangkha. Tei ang obono sanani muchungo, chwng Tiprasa wngwi chini Kokborokno borom ya khe sabo rinai? Chini, chwng Tiprasa wngwi chini Kokborok boino chwng poriya hwnkhe sabo porinai? Chwngbo porinai tei buino porinai. Chwngbo sanai tei buino phwrwngnai. Haikhe chwng twrwk twrwk chini Kokborokno haphano kuchugo kari tei buino phwrwngnai. Abono ang sana muchungo, jephuru ang Tamil Nadu o puila ang admission nao college o, aphuru puila Tamil rok swngo. Tang khe borok joto language mano, English mano, Hindi mano. Puila swkang borok English, bong Tamil kokno ang maya saiman tongo, tobo phano bong kok bai swngrao, "Tamil teriyuma?" hinwi swngrao. Hingkhe ang chongma khe naisik tong rwkha. Hingkhe borok swngkhe, "Do you speak Tamil?" hinwi swng. Aphuru se ang sao, "Ang Tamil maya." Aphuru se English bai sagrao. Hingkhe borok bongni kokno aswk khe borom rio, chwng tang riya tongnai ba. Chwngbo chini kokno omo khe sanai. Hingkhe borok sao, "Nwng Tamil Nadu o pori tongo mane no, nwng o local language ma hwnkhe nini bagwi teibo subida wngnai. English bo swrwngnai, Hindi bo swrwngnai, bai bongni local language bo swrwngnai." Jephuru bongni local language mankha hwnkhe borok teibo ador khaiman chengkha ano. Aphuru khe jephuru ani college ni Saturday, Sunday jephuru holiday hwnkhe ano twlangna seklai sio. Ani friend no ang nogo twlangnai, ani friend no nogo twlangnai, tei boni buma song bai Tamil kok sakha hwnkhe borok tei khusi khe hamjak. Yang kaisa language ni borom aswk khe tongo, amo hai kheno chini language no bo chwng kuchugo twlangna hwnkhe chwng buino phwrwngna nangnai eba buino phuar, buini bwskango chwng borom kuchuk khe tonna nangnai. Aboni bagwino ang obono kebono samani ya, but ang muchungmani. Tangwi hwnkhe chwng language swrwngma belai kaham. Bangla kokbo swrwngdi, Hindi swrwngdi, English swrwngdi, Gujarati swrwngdi, Assamese, joto language swrwngdi. Language swrwngna aswk kwlaiya, a kaisa talent bo nango. Aboni bagwi phiyaba jeswk phano language swrwngdi, jotoni kuchugo tonina nangnai chini Kokborok kok. Tang hwnkhe obo ani amani kok. English sadi, Hindi sadi, Bangla joto language sadi. Phiyaba Kokborokno chwng jephuru phano chwng kuchugo tanangnai, obo chini kok. Obo Tripura hani, o Tiprasarokni kok. Jesa state phano thani, nwng boroni hwnkhe Tiprasa. Nwng boroni hwnkhe Tripura hani bwsa, Tamo kok sanai Kokborok. O Kokborok baksa baksa saimaya. Chwngno nukha hwnkhe China rok da phai rok hinwi chwng jephuru college tongphuru. Nepali rok da, Manipuri rok da hinwi chwng. Phiyaba maximum borokni khugono omo khwnao, Nepali da, Naga da hinwi chwng. Nwng Tiprasa da hinwi swngnai kwrwi. Jephuru college o competition wngkha ani aro. Aphuru chwng inter college competition wngo chini Coimbatore zone ni. Aphuru rwchapmungo kaisa ang bo participate khlaikha. Aphuru ang jit nangwi bong language swrwngkha. Ang Tamil kok saimano, Malayalam saimano. Duita language no saimano, swrwngkha. Aphuru jephuru Malayalam kok bai ang rwchapna chengkha, stage o kaui, stage kotorma bongni minister tongo kotor kotor. Aphuru borok shock nangjakha. Khoroksa bukung kephel mokol chikon chikon borok, bo bahai khe Tamil gan rwchapman. Judge ano bwsai ma swngkha, "Nwng bo state ni?" Nagaland ni da hinwi swngkha puila chang, kintu Tripura ni da hinwi muitu mani kebo kwrwi. Belai kheno bwkha dukhu nango. Jephuru college o kaphuru chwng hostel o tonglaiphuru phwrwnglaio. Nini kok tamo khe Kokborok kok. Kokborok kok ni script da tong hinwi swngo. Tong phano ang kwrwi sikai saima phaio. Hingke borok bongni Malayalam kok bai ani bumung swi phwrwngo, swinani phwrwngo ano. Tamil kok bai swinani phwrwngo. Phiyaba nini Kokborok kok bai ani bumungno swi phwrwngdi swi phwrwngkhe ani kwrwi. Phiyaba a din simi bwkhao takbo khasui tongo ta, salsa chini bo phaiyano o Kokborok kokthairok script rok nukjagwi. Abo hai khe chwng tumung jodi chini Kokborok kokno phuarwi bwskango agulwi twlang hwnkhe chwng salsa wngnai. Chini Kokborokno rwchapmung rwchapwi baswk khwnatogo, sai baswk khwnatogo, chwng bole sukul paiya. Phiyaba baksa baksa chini bororok chwng agiro town o nukha hwnkhe chini Tiprasa rok Kokborok sana naiya rok tongo. Bangla kok sao. Phiyaba borok educated no hinjago. Kaham kaham degree twijakno. Phiyaba boni bwsarokno borok Kokborok phwrwngna naiya, Hindi rok phwrwngo. Phiyaba language swrwngma kaham. Jeswk mansa jeswk language swrwngdi. Phiyaba chini amani kok ang Tiprasa ni kha kuar bai sanani chwng phan sakha tongna nangnai. Chwng bukhuk bai sama simi baiya. Abono ang bar bar ani chalairokno ang sao. Chwng jeswk phano power tongdi, jeswk phano yago rang ri tongdi, phiyaba bwkha tongmung kwrwi hwnkhe chwng mungsa khlai maya. Chwng bukhuk bai sai thanai, kintu bwkha bai khaiya hwnkhe chwng o samungno chwng kunu chari maya. Aboni bagwi chini Kokborok amani kokno chwng jephuru bo buini slai kuchugo tongnani bagwi chwng borom rina nangnai. Chwng chini amani kokno chwng saui buino bo phwrwngna nangnai. Tangkhe salai silai swrwnglai hwnkhe se kwbangma amchai erwi thangnai. Amo hai kheno chini sir song teibo kaham kaham kok sai khwnarwnai. Tamni hwnkhe chini sir songno aswk experience, bongni chini Kokborok rwchapmung twi, tabuk chini Kokborok swi kwrwng, rwchapmung kwrwng, aswk khe chini Kokborok phuarwi tongo, belai khakchango. Aboni bagwi chwng twrwk twrwk chini kanmung, chumung, chini Tiprasa sinimungno chwng jephuru phano komolya twi khe teibo naithok khlai chwng tisana twi khe chwng khoroksa tei khoroksa belai kheno ma chubalainai, khoroksa tei khoroksa phwrwnglaimani bisingtwi chwng swrwnglainai, tei swrwnglaimani bisingtwi teisa phwrwnglaiphinai, hai khe chwng twrwk twrwk khlai teibo kuchugo chwng karina nangnai. Tei tini to tei tamo sanai tong, kwbangma kwrwng kurungni kok khwnanani bagwi ang phaimani si, kwbangma kwrwngrokni thani ang swrwngnani phaimani si. Tei tini omo hai jora kahammani ang sak sakno belai kwpal kaham hinwi uansukha. Tei tinini bagwi no swrwng situng, norok jotono kaham kwrwng tongdi, haino hai joto chini borom gwnang songno khulumung yapharwi ani o kok bathong orono paikha, jotono hambai.